Nah, ini penyebab mesin semprot yang tidak keluar air. Penyebabnya ini tadi tidak bisa nutup dan tenaganya mengurang. Tadi tidak bisa menutup seperti ini, tenaganya mengurang. Jadi kita akan ganti ini. Dengan yang baru. Nah, perbedaan dengan yang baru, per ini terlalu panjang, ini pernya terlalu panjang, jadi tekanannya kurang. Yang baru pendek. Kebanyakan untuk mesin seperti ini banyak yang ingin gas kecil tapi air sudah keluar. Itu tidak baik bagi mesin karena mesin belum mencapai performa penuh, dia sudah diberikan tenaga untuk menariknya. Cara untuk
gas kecil air keluar cukup memanjangkan per ini saja supaya tidak kuat tarikannya, tapi mesin akan cepat rusak. Jadi kita standar saja, standar pabrik. Gas besar air keluar, kalau gas kecil air keluar mesin akan cepat rusak karena dengan tenaga yang sangat kecil dia sudah diberikan beban untuk mengeluarkan air. Begitu prosesnya. Jadi kita pakai standar saja. Kita pakai yang standar. Ingat, jangan sampai salah rotasinya. Kita akan cek apakah ini berfungsi cukup baik. Ternyata berfungsi, saudara-saudara. Caranya ini kembali lagi untuk memastikannya balik lagi seperti semula, tapi ini berfungsi dengan baik.